الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Bapak-bapak, saudara-saudara, hadirin yang berbahagia, kita malam ini sudah masuk 1 Sa'ban. Jadi meanjurkan Rajab dan menyambut Sa'ban pulang. Setelah Sa'ban, Ramadan, nah, 3 bulan yang mulia berturut-turutlah. Nabi ada kalau berdoa, "Allahumma barik lana Rajaba wa Sa'ban wa ballighna Ramadana." Itu telah, "Ya Tuhan, berkatilah kami di bulan Rajab dan bulan Sa'ban, sampaikan umur kami," maksudnya, ke bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita itu bertahanlah. Jadi kita mengulang tentang Mi'raj ala kadarnya, ambil berkah. Disebut orang bisa Isra dan Mi'raj. Isra itu sudah kita tahu aja, perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Al-Aqsa. Mi'raj naik, artinya dari Masjidil Aqsa ke Mustawa. Itu habis dah Isra Mi'raj. Cuma peristiwa yang Nabi alami, yang Nabi lihat, dengar, dan dirasakan sidin banyak banar. Sebagai contoh dan ibarat kepada kita. Mulai Nabi handak diberangkatkan sampai Nabi bulik ke rumah, banyak banar peristiwanya. Lah, mun dikisahkan setengah malam itu kada cukup, bahkan mungkin semalaman. Nah, jadi itu isyarat-isyarat atau apa ngarannya nih, tanda-tanda yang diberikan kepada kita untuk masa-masa akan datang bagi umat sidin. Nah, percontohan-percontohan. Nabi kan tujuan apa handak jadi diisrakan, dimi'rajkan adalah modalnya, nah, utamanya sekali untuk menerima perintah salat yang lima waktu. Sebelumnya Nabi waktu itu berada di higa Hijir Ismail, di higa Baitullah. Ya, di Baitullah tu ada Hijir Ismail, mamundar sedikit, model regol, tapi kada regol. Haji Buri ni bisa atau aman, bisa sudah ke sana. Ya. Doakan aja aku lah. Jangan mati dulu, kada bisa ke sana. Nah, cuma andai kata kada, kan Tuhan jua berkehendak lain. Sama aja, yang penting niatnya di kita. Inya ada hadis Nabi, "An-niyatu khairun min amalihi." Niat itu lebih baik daripada amalnya, terkadang jua. Maksudnya, gawiannya kan nyaman niat, sudah baik pada amalnya, amalnya bisa ria, bisa kada soh, kalau niat kada bisa kada soh. Nah, ini cuma mun ada biayanya atau kawa dengan tenaganya, itulah jua, jangan niat malulu. Jadi niat itu kadang-kadang lebih bagus daripada gawiannya karena ikhlas nyata dan kada bisa ria. Mapan dia kan di hati jua niat, niat nak naik haji, naik apa, handak beumrah, handak maulah masjid kaya Pak Haji Muhammad tu nah. Nah, niat kita sama, itu ada hadisnya lah. Nah, jadi itu tujuan Nabi handak diisrakan. Lalu Nabi berabah di sana. Mun sudah berabah jadinya Nabi bertiga ni nah. Nabi ambil di tengah karena khairul umur ausatuha, di tengah nang bagus pertengahan. Jadi jangan gaya alim banar, jangan gaya buntat banar, sedang-sedang lah. Itu jua ibadah, jangan ria, jangan pulang artinya kita ni rasa kita napa iyanya ujub, pertengahannya nah bagus. Nah, ngapa aja dah nang paling bagus? Nang paling nyaman di tengah apa nah? Man, wi, hanya kendang ujung-ujungnya langsung kita pun. Bakal, nang paling nyaman di tengah nggak bakal? Aku jurin, jurin ya. Di jukung nyaman lah di pinggir, nyaman lah di ujung. Di tengah nang nyaman begini, jumpa apa nang muat seorang berdua gitu. Iya, nah aku semalam injam jukung, jukung ke sabarung dibaiki, nang jar ku terbalik. Habis aku betas nah, jadi kapan sos aku. Bersandar-sandar, tapi alang sandar ke tepat dulu ya. Kupiah lain kan sini nah. Tas di sini, di dalam tas HP dan macam-macam aja berkas-berkas. Nah, ya latihan satumbak aku maajar ke subarang sini sekali itu dia bisa nang bakunyung. Oh, cakep banar itu nah, pinggir jalan batang pintu aku itu kada duga bajajak di pinggir, pada di pinggir jua karamnya. Inya handak badadas jam dia Arifin handak hujan, handak badadas jukungnya kada sadar kan injum lain pada jukung nang biasa. Jadi paling itu kan anu bamintu nah nimba pang jukungnya irisan dua, paling itu tajak di sebelah aja kan terhereng olehnya. Nah, terbalik ya. Nah, itu telah. Mesti di tengah sama jukung yang makin jukung halus tuh deh. Nah, itu kita ikam tuh lain aja lalu tangguhan kuring kuring bakal ini apa mun lain nanti tangguh lagi ya. Aku hari-hari bajukung. Nah. Nah, jadi bajukung ya, nah jukung apalagi jukung halus. Nah, jadi tujuan Nabi ini handak diisrakan, lalu Nabi berabah di tengah, di apa pulang Nabi dibasuh. Dibelah, ini ambil singkatnya aja lah, dibelah Nabi dulu, dibasuh, bukan Nabi rigat. Itu mencontohkan kepada kita bila kita sumbahyang, sumbahyang itu adalah mi'raj mukmin. Jar Nabi, as-salatu mi'rajul mukmin. Sumbahyang itu mi'rajnya orang beriman. Karena orang sumbahyang itu handaknya rasa terbayanglah Baitullah sekurangnya. Kalau pang, kalau bisa nang sekurangnya ingat kepada Allah. Nang kita baca itu kan pandiran Allah, munajat ngarannya pandiran Allah. Nah, Nabi kan sidin dengan jasad sidin ke sana, kita secara rohani kita aja. Nah, itulah mi'raj kali-kali jadi khusyukkan kita, ikhlaskan waktu kita apa sembahyang. Diapai Nabi dulu, dioperasi, kita operasi baudu tadi aku masuk ke WC dulu. Takun sidin banyu jua pina tadi dulu anu menuyuk. Aro supan kok ada kaum buangi. Ya dia didin mau. Nah, nyaman sembahyang kan babasuh langis-langis, baudu mintu jua. Nah, itu kita dengan perbuatan. Lalu Nabi dibuati apa situ hikmah, iman dan takwa. Kita belajar ya ini kada mau kaya Nabi. Nabi itu zaman Nabi kada ada sekolahannya dan jahiliyah dan lingkungan sidin, ada madrasah. Lalu kita lalu sekolah minta atau sudah tuha bakal pada dangar ini nah itu nang dibuat hikmah dan iman dan takwa dan sifat-sifat yang lainnya Nabi tadi dibuati secara artinya kenyataan dibuat bandanya lah Nabi kita belajar. Nabi itu dua kali belah. Hah? Dua kali belah Nabi itu. Nah, sebenarnya empat. Lagi umur 4 tahun sudah bisa dibelah. Itu menghilangkan sifat kekanakan. Jadi Nabi itu kada seperti kekanakan biasa karena sudah direncanakan Tuhan dijadikan jadi rasul. Nang ini nang terakhir nang mi'raj ini itu ramaja Nabi dibelah jua supaya jangan apa pemuda nang nakal. Nah, ini Nabi. Jadi kita secara apa ya praktiknya bujur-bujur kita zaman kita yang ini. Jadi tujuan Nabi nang ianya lah untuk menerima salat. Nah, sembahyang lima waktu. Jadi arti Isra tadi mulai Masjidil Haram berjalan banyak sudah dibersihi Nabi lalu terus ke Palestina. Jadi ya Qurannya nang subhanalladzi asra. Allazi asra itu ngapa ngaran matnya nah mun ditajwid? Itu ngarannya mat jaiz munfasil lah. Asra panjang itu ngarannya mat. Napa jar Made? Ini salah ada apa jar Made? Mat tabi'i. Asranya ranya tak. Lailam. Apa pulang? Tanwin bertemu mim. Idgham ma'al gunnah. Nah, itu tahu tajwidnya. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram. Oh, aku aja, aku aja jadi Muammar jua ya kan ya. Akannya dipandiri dulu. Mendadak aja itu ya. Mendadak kan yang asli anu din. Kada merencana karena Maha Suci yang tu yang Allah artinya menjalankan. Asra manyananya menjalankan. Arti asra itulah berjalan malam. Jadi bila kita berjalan malam secara logat itu termasuk asra atau isra. Bi abdihi, dengan seorang hambanya, dimaksud hambanya itu Nabi Muhammad. Nang dikakui Tuhan hamba itu bujur-bujur hanya Nabi Muhammad. Kita ni hamba tapi kada seperti hamba sebenarnya. Artinya kada taat banar. Orang sebagai hamba tuh kayapa hamba nang orang jadi budak manusia tah. Kada apa-apa lalunya untuk tuannya aja, apalagi lawan Tuhan. Nah, jadi yang dikakui Tuhan bujur-bujur hamba Nabi kita Muhammad wa rasuluh jar kalau nyata. Nah, kita bujur aja hamba, cuma kada hamba nang diakui Tuhan, kehambaan kita ini kada bujur banar. Jadi hamba itu hanya ibadat banar, abdih tadi lah. Iya banar orang anak maasi itu apa? Rajen, mama nyambat atau abah, dasar anak unda jua nyawa ni. Nang lain pang, anak sidin jua anak nakal. Itu dia nyawa nah, ikam mama sayang banar lawan anakku ini aja, anakku, anakku aja nah itu. Nang lain pang anak sidin jua, cuma nang kada mengaku sebagai anak. Orang sebagai anak aja kaya paling kuitan mestinya gitu kalau. Nah, apalagi lawan Tuhan. Abdi. Jadi Tuhan apa ngarannya memberikan gelar ke Nabi itu dasar bujur-bujur paibadat, artinya hamba itulah. Nah, paibadat banar. Lailan, waktu malam, minal masjidil haram. Mulai bahasa kita itu min asalnya, cuma bilanya mati nunnya ngalih membaca, kada bagus dirait lawan alif lam, jadi diinjami nunnya gitu anu baris, asalnya min jua. Dari Masjidil Haram, min al Masjidil kada bagus kalau baca minta min al, orang kada bisa bahasa Arab ngarannya. Jadi dirait dulu nyaman, nyaman bacanya minal mas. Nah, hilang anunya alif lam itu, alifnya nang di alif al tadi. Nya sudah diandak di nun situ barisnya. Jadi minal. Min itu lamun ilmu nahu ngarannya huruf jar. Tapi maknanya min itu ada dua macam sekurangnya kita ketahui ini. Min lil ibtida ngarannya ini, jadi makna mulai. Nah, jadi mulai maknanya mulai Masjidil Haram tulaknya Nabi nih, bekas barabah banar di situ di. Nya Nabi jadi barabah-rabah itu waktu itu belum ada bini. Siti Khadijah meninggal, jadi ngarannya gin orang nyambat bulan Mi'raj ini mun bagi Nabi bulan apa tahunnya sama orang Amul Huzni, zai lah, ha kecil zai, sedih, berduka cita Nabi matian bini. Bini nang luar biasa nih itu baiknya, cantik, sugih, taat banar Rasulullah, bakti banar. Tidak ada orang aku kira seperti Khadijah itu sifat. Itulah pilihan Allah sudah menjadikan Khadijah sifat baik gitu. Tidak ada orang luar biasa baiknya. Jadi sedih Nabi. Nah, waktu itu Nabi bini sikung aja meninggal lalu sedih gitu. Kada lawas mah meninggal gitu, makanya meninggal pulang paman sidin melindungi sidin nang di Mali Quraisy ya Abi Thalib. Sedih Nabi tinggal di orang kita ini sebatang kara hidup terlunta-lunta lagi. Quraisy sudah tan anu muncak sakit sarik-sariknya lawan sidin. Nah, kali jadi Tuhan handak menghibur kalau Nabi. Mun kita barang ka Pagat kah, ka Sampit kah, jarah pang iyanya, jangan ka pinggir pantainya banar aja. Jarah kalaan situ handak mandi banar langsung lah. Nah, ya Nabi jarah-jarah lo. Nah, jadi minnya itu ngarannya lil ibtida, mulai Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, sampai ke Masjid Aqsa Palestina adalah alladzi barakna, yang kami berkati. Seperjalanan Nabi nang dulu di situ itu berkat bahari, bahari zaman Nabi mah gini pang lah. Di tanah Arab itu ngarannya gurun pasir, tandus, pisang yang ditanam kada tumbuh, keladi gin kada tumbuh jua, apalagi gumbili. Tanahnya panas. Kada paham lagi waktu itu orang mi ai. Dan alatnya tidak. Artinya untuk menabuk bawah itu akan minyak. Jadi ikam bila ada tanah-tanah itu kada ditumbuhi kumpai, musti minyak di bawahnya. Makanya bujur. Bilanya kalau orang mambawa tanah dia, orang kada ahli bahuma, kada tahu, kada ahli pertanian, lalu sehektar-sehektar kurang ada nang kada kumpai itu dipilihnya, pada itu kitat tanah itu, di bawahnya minyak tuh, ada tumbuh di Danau Asamnya ada aja nang kada ditumbuh di tangah itu. Nah, mau ditabuk tuh cuma kalau pina kada banyak aja pemerintah ada punya nabuk kada ukuran banyak minyaknya. Di antara anu Pamatang lawan Sirang. Sirang tangah tu. Aku tuh main jelajah padang situ lagi aku ngatam. Bebas ngatam. Ada situ. Minyak pokoknya tu dan pina miar aja jua. Munnya surut banyu kelihatan miarnya. Nah, itu yo tadi anu di Gurun Pasir asalnya di daerah Arab tadi, wahini pang jadi kaya raya Amerika aja handak mencoplok semuanya negara-negara nang situ, lawan Kuwait, Irak, Iran. Kalau mun Kuwait sudah lawan Irak, Iran coba-coba, lo kada dibomnya behimat nih, nya banyak bisi Iran. Nah, padahalnya mengincar jua dan ditakutinya Iran kalau pina mengalahkan inya akhirnya. Nah, inya banyak maulah apa, mesin-mesin pesawat-pesawat mun kada berminyak nih, Bapak. Nah, itu berkat Nabi melimpas di situ. Nang tadilah barakna haulahu tadi. Maksudnya linuriyahu min ayatina, dan tadi tujuan Tuhan menjalankan Nabi supaya kami perlihatkan lawan Nabi Muhammad daripada, nah, min yang sini pulang lain pada min yang di atas nang minal Masjidil Haram. Mun di ilmu nahu min bujur aja pang huruf jar jua. Tapi nang di sini nang min li tab'id, nang di atas lil ibtida tadi ngarannya lah, di atas lil ibtida untuk memulai, nang sini tab'id artinya sebahagian. Ba'dot habis tab'id. Nah, sebahagian kada semunyaan ditampaikan Tuhan ayatina, tanda-tanda kebesaran kami. Nah, banyak kalau nang dilihat Nabi, kada kawa kita ngisahkan semunyaan nang dilihat Nabi nang di alam dirasa sidin, isyarat-isyarat kepada kita inilah. Di antaranya Nabi melihat urang bahuma mana, padahal di atas Borak, di atas Borak melihat urang batanam, ya, tahun itu, tahun itu jua, waktu itu jua Nabi melihat urang ngatam, mbah dikatamnya babuah pulang, bulik asal buahnya sama biasa nang dahulu jua, dikatam urang pulang, babuah pulang, nang di belakang putik pulang, babuah pulang, putik pulang, babuah pulang. Ya, jadi Nabi bingung, apa kaya itu urang bahuma nang kaya itu, biasanya sekali panen aja sudah kada ada lagi, kada tanam pulang tahun dudinya atau bulan dudinya, mun nang dua kali setahun. Ujar Nabi, ini contoh apa, wahai Jibril? Ini contoh urang nang beramal saleh. Apalagi kan maulah langgar masjid, madrasah, atau kan apa-apa kepentingan langgar masjid dan madrasah dan lainnya nang termasuk amal saleh. Selama urang mengamalkan, memakai alat itu atau benda itu, maka selama itulah kita menerima pahalanya. Nah, kada sing habis-habisan. Nah, jadi si pengelola masjid, langgar, madrasah diulang, jangan sembarang ganti maunya, kecuali memang rusak. Kasian urang nang baamal, habis amal urang bilangnya dina kita dikuatakan. Tu nah contoh nang urang batanam, ngatam, dikatam, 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 buah terus, itulah, apa ngarannya, permisalan urang amal jariah, sadakah jariah. Ini nah, urang nang ulah langgar ini nah, nyata dulu murid ini, jadi terima terus aja nih kita nang baca ini, asalnya inya jua bawa aku. Roh Haji Sarba ya Allah. Nah, nerima aja terus tak. Ini nah, anu ya. Abah ikam nukarakan aku datang haji semalam, nah, aku pakai terus. Ini tas buat kitab ini. Abah ikam nukarakan. Nya nang kebaikan tu, apalagi urang mati bagus diingat, dikuya, minta tak. Jadi aku kuyang itu nah, tanda menyukuri. Jadi min ayatina. Jadi Nabi lagi melihat urang mancatuk kepala. Maka ya kanya sengorangan kalau pina urang stres, lagi ini. Ini berombongan model urang pawai atau demo, demonstrasi. Bungulnya sama. Catuk kepala pecah, hakun tajujul mata, takuriak kasakitan-kasakitan bakala, rampit pulang, bulik asal, tapi sakitnya nang itu kada sakit, kada sakitnya kada hilang, catuk lagi, inya sendiri catuk lawan tukul. Lawan amar, barang kan kada apa tukul amar kalau sambatnya, gudam, ada jua urang nyambat gudam. Nang ahli gaib tu tahu banar. Wih, ini mungkin tahu nih gudam. Pecah, urangnya jutaan teh. Banyak anu pecah tadi, berampit lagi. Takuriak lah, catuk lagi, takuriak lagi. Sakitnya kan langsung jadi double, tiga kali, tiga kali sakit, 10, 10 sakit, takurubut. Tacatuknya terus jadi Nabi batakun, bingung, nah, linuriyahu min ayatina tadi. Apa ini, wahai Jibril? Ini contoh umat ikam nang koler sumbahyang. Inya menyesal, stres. Stresnya sama dikurubukan buhan stres ni berombongan. Nah, nyesal utak dibari Tuhan, nyawa ini siapa? Hamba Allah. Allah perintah apa ke nyawa? Iya, sumbahyang iya aja. Kenapa iya kada sumbahyang? Lalu inya menyesal, kepalanya ini kada digunakan utaknya, dicatuknya. Nah, mun di TV gin aku mia, anu, mia atau di YouTube, banyak kurangnya buka ya YouTube. Ada kalau orang yang putus asa atau kesal apa, black ember disepak. Pasang kesakitan. Batis, batis, ibu batis sakit nyepak gitu. Ada kalau orang. Tiap ngapa di tangan, putakan ke tengah laut, batu-batu. Nah, ngapa itu? Ada hasilnya kalau. Nah, modelnya ini. Nah, penyesalan. Nah, jadi nang pokoknya kita anu inilah adalah sumbahyang. Jangan sampai kada sumbahyang. Nah, nang paling ganal ibadah itu adalah sumbahyang. Bahkan di hadis lain, bila kita kada sumbahyang, walau amal nang kaya apa aja banyaknya, tidak diterima. Karena sumbahyang itu modal kita sebagai orang beriman, orang Islam. As-salatu imaduddin, jar Nabi. Sumbahyang itu tiang agama. Faman tarakaha, siapa yang meninggalkan, faqad hadamaddin, maka sungguh meruntuh agamanya. Waman aqamaha, siapa yang melaksanakannya, faqad aqamaddin, maka sungguh melaksanakan agamanya atau menegakkan agamanya. Nah, tegak agama kita, inya pada-padanya mahancur kita, kita jua hancur kada tempat ngitu urang pada-padanya aja. Nah, ini jadi jangan sampai kada sumbahyang. Walau apapun yang terjadi, jangan kada sumbahyang. Terutama akulah. Jangan sampai kada sumbahyang. Soalnya sumbahyang tadi imaduddin. Sumbahyang ini tanpa kecuali ya, selama akal kita ada dan hidup. Coba haji, mun kada beduit, kada kawa menyetor, walaupun ada setor balum sampai giliran, ataupun anu negara kita dalam keadaan perang, kalau ditembak urang pesawatnya, kada wajib. Kada wajib. Nah, itu anu jakat, mun kada cukup hisabnya dan hisab dan haulnya, kada wajib jakat. Buhuma, kulihan ikam rinya mia mana 60 belek, 70 belek kada usah jakat. Aku jamin. Jamin ada kitabnya, kan kada salah. Mintu tah, 80 guru, jakati. Nah, bagus ya. Nah, 80. 70 kada usah. Nah, itu kan ada hisabnya. Kambing berapa? 40 ikung. Sapi 30 ikung hanyar wajib jakat. Mun bisi sapi 10 ikung aja kada usah bajakat. Aku jamin tuh deh. Nah, lamun onta lima ikung. Mun seikung aja bisi kada usah meneh. Onta kan ada aturannya. Puasa, mun memang kada sadar, kada kawa, kada usah puasa, cuma bayar fidyah. Kan? Sumbahyang, kada kawa berdiri, beduduk, kada kawa beduduk, berbaring, kada kawa berbaring, batilantang, kada kawa batilantang dengan kerujut mata, kada kawa kerujut mata dengan hati. Dan juga hati mati. Hati, nah aku ruku, nah aku sujud, nah aku tidak, mintu lah. Nah, mudahan jangan sampai ke itu. Aku kada bisa sampai ke itu. Artinya kawa aja bagamat sumbahyang. Gin beduduk gin. Jarang aku bilang kada ada sumbahyang lagi duduk. Nah, kawa aja aku berdiri. Mun masih kawa berdiri, anu mia sumbahyang berdiri wajib. Kecuali sumbahyang sunat boleh aja beduduk. Cuma bila sumbahyang sunat beduduk, kalau kena tarawih kisah boleh aja pernah aja beduduk. Ya duduk kayak pernahnya aman nih. Atau diri. Pahalanya separuh orang badiri, sajuta lawan 2 juta mana dua banyak. Jangan bungul. Kasar sudah kok. Mantakan kisah tahu. Bah duit, birin babagi, orang dapat 2 juta, 200, orang 100, beh sarik tuh di hati. Ini rami orang tulakan pulang hari ini buhan Tambak Baru Ilir. Balik bak pakai satu umpat. Bagi bakul kena dapat. Ya. Kan, orang dapat dua buting pada bakulnya, seorang sabuting, coba jar kesal dah. Nah, sumbahyang itu juga kita, kenapa kita paham urusan pahala sangu mati itu kan dimakan gin seminggu gin habis salah. Ya sebulan akan lah. Nah, itu dah. Jadi kita kada duanya sih ngerti maksudnya lah. Nah, ini sumbahyang tadi yang kada kecuali, kecuali hendak kada sumbahyang kita mati atau jangan Islam atau jangan mau balik. Itu aja gagilaan. Itu nang kada boleh aja kada sembahyang gagilaan. Masih normal akal biar garing sembahyang aja. Ada kada bisi tapih baju untuk aurat, biar kada batutup aurat boleh sembahyang. Mukana bibinian kada bamukana boleh. Memang kada ada bisi jua. Cuma nang tahu wajib mambari nang baduit. Nah, itu. Nang kada tahu kada apa-apa lah. Nah, jadi sembahyang walaupun istiqamah kita, artinya tetap, artinya istiqamah itu kan apapun yang terjadi tetap kita kerjakan, kita gawikan. Apa yang sudah kita amalakan mana gawi terus, itu ngaran istiqamah, walaupun sedikit asa istiqamah. Jadi aku tadi nah bakurinah naik badahulu mencari ayatnya nah. Nah, kisah istiqamah inilah, tuntung istiqamah ini insyaallah. Nah, ya kita dulu ngini sampaikan dulu ini jar anu jar Mi'raj pulang. Mi'raj Nabi langit pertama bertemu Nabi Adam. Makalah nyaman dari didin pang. Aku nih. Mbah nispunya ada dibuat Sa'bannya sedikit. Langit kedua Nabi, nah ini kisah sedikit jua nih lah. Nabi langit pertama, langit kedua sama cara naiknya. Mengetuknya balawang langit sabutingan, saban butingan langit balawang diketuk Nabi. Nah, adab kita baelang ke rumah urang. Biar ka rumah kuitan kah dina masuk, rumah bakala, rumah anak kah mun sudah balain rumah diketuk kalu inya rahatan baapa. Takajut inya supan, kalu ina jar pannya aku nang ai. Batundukan mintu mancalii tungau, janguk anakku, baapa bah? Jar kada supan lah kita. Apalagi nang lain tadi, nah bohong aja dah. Janguk ke kamar anak, baapa nih jar. Nah, ini akhlak. Akhlakul karimah nang dididik Nabi nih, barakhlak, ketok rumah, bahkan dianjurkan di Quran tuh bari salam biar rumah kita jua kalai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syukurnya assalamualaikum, baca Allah banyak banar berkatnya, mun kawa taamalkan 40 hari aja perubahannya. Nang rasa bakalahi laki bini tuh ampih bujuran, kalau kerjin kada taamalkan, kada ingat. Nah, minta ke Tuhan. Nah, langit kedua ketok Nabi pulang lah, jadi jar nang menjaga lawang tadi, siapa nih? Padahal inya tahu, ada aja CCTV-nya. Siapa nih jar? Siapa di bawah anak naik? Lawang bakanjing, aku tutup, bos kunci. Aku Jibril, jar Jibril. Padahal nang jaga ini hansip aja ya kayak kita ini, Jokowi datang, presidennya cuma akhlak atau adab. Jadi mantang-mantang kita bapangkat tinggi, nang di bawah ni nurut peraturan tetap kita minta izin. Jadi aturannya nih si camat kayak sini handak baapakah, bapadah lawan pambakal. Pambakal pulang di RT bapadah lawan RT di anunya mana ada cagar ini maksud camat baapakah mintu akhlak aturannya, hormati urang ditugasakan tadi. Nah iya itu nang tugasakan pada Jibril jaga lawang-lawang tadi. Aku Jibril jar, nah Jibril. Siapa di bawah tuh? Muhammad. Sudah tahu aja nya Jibril malaikat nang jaga lawang itu Nabi Muhammad semulia-mulia rasul, semulia nabi, semulia-mulia manusia. Apakah sidin disuruh naik kemari? Disuruh, disuruh Tuhan. Siap muka kena bejijir malaikat barataan menyambut Nabi, marhaban bihi, marhaban bi Nabi Saleh jarnya. Nyahut Nabi nih salaman ya kita barataan. Malaikat-malaikat. Lalu Nabi di langit kedua ini terdapat Nabi Isa lawan Nabi Yahya ini nah. Kenapa jadi berdua? Nang tadi Nabi Adam aja kena, ketiga dengan Nabi Yusuf saurangan jua, keempat lawan Nabi Idris, kelima Nabi Harun saurangan jua, Nabi keenam Nabi Musa, ketujuh Nabi Ibrahim saurangan aja. Ning yang kedua aja. Ini nyurutkan bahwa Nabi Isa akan turun kena di akhir zaman ini, parak sudah. Kada sampai 50 tahun lagi turun Nabi Isa membunuh Dajjal, Dajjal parak keluar sudah. Ingat-ingat kita, nah di akhir zaman ini sudah. Jadi menunjukkan Nabi Isa akan turun, jadi tinggal Nabi Yahya kena, sing badua basukuan itulah. Nah, jadi Nabi Isa ini galaan meminta jua galaan lawan Tuhan. Sidin melihat, bisa melihat batu di hutan, ganal banar batu yakut. Mang ini jar sini ya di kampung rami banar urang mambagi-bagi batu ngini. Nah, mangarap-ngarap. Jadi ada suara ikam handak tahukah nang lebih baik pada ini, lebih ajaib lagi? Jar Nabi Isa, inggih ya Tuhan, ya Rabbi. Nah, naam ya Rabbi bahasa Arabnya. Inggih ya Tuhan. Lalu belah seketika itu sekalinya ada orang situ sembahyang aja, baibadah aja. Di higanya anggur dan minuman. Jadi dibari salam oleh Nabi Isa, limbah sidin salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pian handak badiri, bari sidin salam. Ini urang bila mandir urang handak sembahyang nyunat tu lah di higa kiri gini lah. Di sebelah kirinya. Ya kan, ini kan assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum. Melihat ada apa aja kada tak. Nah, jadi ada apa aja jar urang nang tuha tadi, mbah dibari salam sidin. Nah, ulun dapat takun, pian berapa sudah sini lawasnya, berapa tahun? Jar sidin 400 tahun. Mbah itu pang makan tadi siapa manganjuri? Bini pian lah. Anak pian kah? Ini kiriman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, biar Tuhan menghendaki. Ada, biar Tuhan menghendaki, ada kada salang belah batunya kada. Kalau belawang ada jua. Jadi jar sidin ini luar biasa urang baibadatnya. Mbah bawudu kada basi batalan, bakamih kada, isi kada di situ. Nah, dapur kadada, cuma langsung dari Allah. Bahir bakamih kada urangnya. Nah, jar sidin kadada lagi urang paling afdal pada ini. Lalu ada suara, Tuhan tahu isi hati kita. Tuhan tahu isi hati Nabi Isa. Ikam handak tahukah Isa? Umat Nabi Muhammad malam nisfu Sa'ban lebih afdal daripada orang tuha ngini. Nah, ini kelebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Isa, kalau kaya itu ulun jadikan umat Nabi Muhammad. Nah, ya ditakdirkan membunuh Dajjal kena sidin. Jadi sidin turun kena membunuh Dajjal, tapi sampat pang dulu makanya Dajjal mengeliling dunia. Mengapirakan urang nih, mun kada kuat iman kita, inya Dajjal mengaku Tuhan, lawan disogoknya, dibarinya mengapa kehendak kita, sekehendak kita minta napa harta, bila kada mau disiksanya dengan seberat-beratnya sampai mati. Siapa nang kawa bertahan kada iman nang kuat? Ada kita dine, mudahan dikuatkan iman lah, dan nang iya nyaman katanya kita berdoa mudahan jangan terdapat. Tebujur kita ke Padang. Iya, kalau bujur yang malacak. Iya, bahaya wan di sini, ikam kadada. Nah, mudahan mun Tuhan nang menghendaki, makanya kita minta lawan Tuhan. Seperti kita lawan setan jua atau lawan iblis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Allah, lindung lawan Tuhan. Nah, lalu kena Nabi Isa sampat nisfu mana, menurut di kisah itu sekitar 9 tahun aja Nabi Isa limbah sidin bunuh Dajjal. Islam kena zaman itu sama zaman Nabi Muhammad. Nah, nya kisah banyak sidin bang apa turun kena Nabi Isa ke kubur Nabi kita dulu, minta akui Nabi apa umat Nabi Muhammad, anyar sidin mendapati Dajjal minta. Jadi Nabi Isa tu kan, Nabi tu handak menjadi umat Nabi Muhammad, apalagi kita, jadi kita syukur ya. Sudah Nabi jua tu handak menjadi umat Nabi Muhammad. Jadi karena Nabi Isa tu jadi umat Nabi Muhammad jatuhnya sudah di akhirat. Nah, itu telah. Nah, jadi nisfu itu amalan kita, nah, seperti biasa aja, bah, ingatan lah baca Yasin tiga kali berturut-turut dengan niat minta panjang umur untuk buat beribadah. Itu nang keduanya minta luaskan rezeki halal dan minta jauhkan daripada segala bencana dan musibah. Ya Allah, setahunan kena dianukan kita dikabulkan Tuhan. Dan yang ketiga minta rasanya terpelihara daripada segala bala jua, dan minta mati beriman atau husnul khatimah, baca Yasin tiga kalinya, tiga kali lah. Tiap kali itu baca doanya itu nang mukmin itu jua. Imbah itu Isya berjamaah kita sembahyang tasbih misalnya, sembahyang hajat, berniat puasa esok hari, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anu malam itu jua, malam nisfu, berapa rasanya itu? Aku belum baca jua lagi nah, kada menisfu aja kena 2375 kalau rasanya. 2375. Nah, kada bisa tasbih nukar dulu. Ini aku banyak ya tasbih, anak mulah anunya, mulah tasbih. Pukahanya gue pukah di rumah, wayahnya ada ranainya. Itu anaknya banyak di rumah, ada. Nah, ini mulah tasbih. Aku jadi ngini aja tasbihku kenapa? Semalam bisa ke sini terdapat gani, ku pasanakan. Harusnya tasbihku tinggi kayak ikam coba. Ngini aku dijulungi kayak Habib, kulihan dari Habib. Jadi aku nilainya ini nang ngalih cari, mun pukaha aku handak lima buting kah kawa aja. Anakku nang maulah, lainnya milupah jua pang. Nah, mulupah membulat yang ini nah, lawan menyilapi. Halik. Nah, ini ada yang ini dari Habib. Kayunya datang di Jawa ini, ini mun dirandam itu pang waktu itu. Tahu ini kan merandam jua. Habang nah kayak banyu teh banyunya dikinum jar segala penyakit jua hilangan. Nyata sudah. Orang garing, anu orang mati kan menyonginum dia baik kan hidup. Cuma itu jar Habibnya dirandam di banyu angat. Tahu kan lawas kada merandam. Aku Aku sudah nginuman sarumahan. Mintu tuh, itu jadi aku sayang ini. Nah, mun dihurupi lawan fuqaha aja kada hakun kok. Kada fuqaha aku di rumah ini ada, dibari urang ada jua. Lah, bujuran itu tuh. Nah, jadi itu tasbihnya tadi. Mun isuk harinya puasa. Nah, insya Allah kita lebih baik daripada orang nang beribadah sembah Tuhan. Nabi Muhammad itu umat Nabi bahari. Kita ni kelebihan umat Nabi Muhammad. Nang ada kesan itu umat Nabi Muhammad aja lah. Kira-kira cukup aja lah sudah. Nah, anu tadi lah nah, biar ya orang melimpat handak membacakan ayat ngintu tadi nah supaya istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu. Nah, ini bahwasanya mereka-mereka yang mengata mereka itu Tuhan kami Allah, Tuhan kita. Ya Allah, Allah lah. Tapi istiqomah kan tetap. Tsumma istaqamu, kemudian kamu istiqomah, tetap pendirian. Walaupun godaan dajjal kah, godaan apalagi manusia aja. Jangan hakun kada sembahyang. Inya manusia ni ada dina mbah sugih hanyar sembahyang, ada jua lagi sugih kada penyembahyang, mbah susah hanyar penyembahyang banar, sungsung ke langgar, baana lawan tasbih ganal, lawan sajadah, ya. Nah, itu kada istiqamah, orang nanar, tapi nanar nang bagus. Jangan begitu, jangan nanar aja dosa sembahyang lagi salawasan. Goblok gitu. Nah, nang sudah baik nang diamalkan sakurangnya biar dikit, asa diamalkan nang lima waktu nang nyatanya. Nah, tsumma istaqamu, apa kena kelebihannya orang istiqomah? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Nah, malaikah itu mad wajib muttasil ngarannya nah, tajwidnya nah. Akan turun atas mereka itu para malaikat. Dituruni malaikat kena. Makanya mun orang banahu tatanazzalu tu fi'il mudhari kena. Kena wayah apa guru minta? Orang takuni mun kada tahu. Apa jar aja nang disuruh Tuhan batakun tah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum kada tahu. In kuntum la ta'lamun. Nah. Tatanazzalu tadi itu kan apa fi'il mudhari kena artinya tatanazzalu alaihimul malaikah akan turun artinya kena lah fi'il mudhari atas mereka itu para malaikat waktu kita hendak mati nang cagat gitu nah aja pokoknya bisa jua pang lagi hendak mati turunan malaikat. Jangan ikam takut, jangan ikam gentar. Ini surga tempat ikam. Bidadari kelihatan kawai-kawaian. Walaupun apa-apa di higa kita kada melihat lagi sudah ke situ alam kita. Nah, malaikat turun menghibur. Ikam jangan sedih, surga untuk ikam. Ngapa sudah kelihatan tuh alahan pada istana Jokowi ini? Nah, ini yang kita cari istiqamah lah. Mudahan terutama aku nang kawa. Nah, ikam menggiringi minta tak. Aku kan jarku seperti kita bajukung bawa bersama-sama. Nah, soal nang kaya ini, aku kada merasa jua aku pendahuluan. Nah, artinya bawa bersama-sama giringi, artinya kita aku baca ayatnya nih lah. Jarnya malaikat kita menghibur di kita hendak mati nah. Alla takhafu wa la tahzanu. Aku basigap aja lah, orang Isya sudah. Kita berniat baisya jua kena. Bahwa jangan kamu takut dan jangan kamu sedih. Wa absyiru, bergembiralah kamu. Bil jannah, dengan surga. Ya, tampaikan surganya. Nah. Allati kuntum tu'adun, yang mulai dulu ikam sudah dijanjikan lagi ikam rajin ka Majelis Taklim, sembahyang macam-macam, sudah disediakan. Jadi surga kita sudah ada sana, kamar-kamarnya sudah lengkap. Setiap kita beribadah di pahalanya dikirim ke sana, ditransfer Allah untuk tukang begawi. Jadi tukang terus begawi ya, memperbaiki, membagus-bagusi surga kita nang urang beriman. Nahnu, jar malaikat-malaikat tadi, kamilah auliyaukum yang mengasihi kamu. Nah, malaikat berjanjinya. Fil hayati dunya, sejak ikam di dunia sudah unda sayang lawan nyawa, jarnya. Kasih unda lawannya, cinta lawan nyawa. Lawan ikam kah lah, lah. Ya, merasa kitanya nang lembutnya. Fil hayati dunya wa fil akhirah, dan di akhirat maginnya ai di akhirat kena. Nah, kada baanu lagi kita, kada sembunyi-sembunyi lagi. Walakum fiha ma tasytahi, dan bagi kamu padanya barang yang kau ingini, apa aja ikam handak apa aja bakal lah, sudah di situ handak apa aja ada terus. Anfusukum, barang yang mengingini, kapingin oleh diri kamu. Apa kehendak kita? Mun di sini biar presiden kan banyak aja lagi cita-cita sini kada takabulakan lah. Walakum fiha ma taddaun, dan bagi kamu pulang apa saja yang kamu pinta didatangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala semuanya. Mun sudah kita di dalam surga tadi. Nah, ini mun ganjaran orang nang istiqomah. Jadi amalan tu makanya kada usah banyak. Nang tamang nang wajib lah, nang sunatnya nah deh. Tapi nanar sumbahyang ba'diyah isya kah, qabliyah isya kah, qabliyah subuh kah, nanar kecuali uzur banar hanya kada tasumbahyang. Ini bahanu ngini diamalkan ampih, ngini ngitu pulang, ampih pulang ngitu pulang, kada istiqomahnya, bapahala aja pang, cuma kada sama pahala istiqomah. Nah, dari sinilah mudah-mudahan nang berkat kita memperingati kisah Mi'raj dan kisah nisfu ini, Allah Ta'ala ampuni segala dosa kita dan diterima segala amal ibadah kita dan kita dimatikan mati beriman di kolom surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu